eliksiir on saanud oma, ütleme, tõmmise põhja. Ole hea, Guido, tule siia lava ja laua keskele. Kuidas nüüd tundub, kas juba kõige parem komponent võeti niuhti nina eest ära? Vaata, ma püüan oma ütlemist, sa oled aus olla. Ja aus vastus on see, et mul ei lõrin ainult, mis asjad need on. No nii. Minu suhe, ütleme, ma kõrvalt kikkis kuulesin Urseli suhet maitseainetega ja müts maha. Minul ei ole mitte mingit isegi ligi lähedas sellist. No nii. Et mida ma siin oskan, et vaadata värvi ja lugeda, mis asjad need on. Aga kas see on hea valik või halb, ei tea. Ma valin siis... ma ei teki selle põdrakanet, mis see tundub nagu juhuke maalähedasem asja. No see on väga maalähedane ja kindlasti ka väga hea valik. Võibolla farmatseut ütleb ka veel, et enne ju sai öeldud, et 99 häda saab sellega minema peletatud. Ja meester pidi olema see, et... Aha. Käsi püsti, jah, väga tore. Nii, aga ole hea, Guido, siis sinu kord ja... Võta ma näppistega ja pane nii palju, kui sa arvad, et see võiks olla õige. Kogus on täpselt selline, siia läks ka. Värviga tossu ka natuke nendele. Ega tunde järgi sellepärast, et väga tore. Taasakümne kreeli sadab, ei ole võõra, ma olen mõnda sijad see. Jah, nii. Aitäh, Guido, lähe. Teeme aplausi, Guido Värmits.